iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiyoman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Talaga nga wala rapap mga tao, Diego. Adula amin nasasawa manin. Imbes kumasi ka ti agaprod. Anya kumatrabaho ti abroad ko. Agtalon mo't lang tayo mo katrabaho. Nagpatinggaag lang iti high school. Dayta ka tita. No impas mo kumati nagadal, idi pinagadal da ka. Nagatulakit din nga mo maya. Maulit-ulit day taas sa okin istorya. Awan nga ro desim ko nga agadal. Kasano nga ro tibiyag tayo ita? Nadadaal amin apagay mo idi. Agraman ni mulam manan amais. Gapo iti dadalapos ti bagyo dito Isabela. Sakit danda ni makabulan alayos. Anya nga ro ti mabalin ko. Nagayatak ayaday ta. Kat, kastalatan. San ka man lang amang panunot na niya ti aramidam? Tapno maisakad ta dagiti talong nga anak ta. Grade 10 na ni Dimpol. Dua atawan lang ang kolehiyon. No makaturpo si ti grade 12. Gusto retan. Makiasawan tumot lang. Anya? Pudnumati ko na. Ti babae saan una kasapulan na makaadal? Tasalmot nga iso ti mangbiyag iti pamilya na. No di ka ti asawa na. Amo malagay masawanday ta. Ngam apay nga rod. Apay nga. Apay nga rod nga ipalubos mo nga agbisin ti pamilyam. Apay limangan kayon anangan aya. Uray kaskasano, mangan kayo pa'y mo't lang iti mamitlo itagmalam. Jesus apa por Diyos. Kontento kalatan iti kasta. Gusto nan. Okay. Kaano ti flight mo? Inton bigatan. Anya? Kasano ray ta? Saan kan ama itulod iji airport? Isupay man na gastos ti pamasahay amang itulod king ka. Ken ti panagawid ko. Talaga matasaanan. Uray katadamat kadwak ng pamanila. Kadwak ni Mary Hazel. Ngala, kita mo nga rod. Tano makasweldo ka, gipawit ka adagos ha? Anya? Ay, Jack pala nakapapan. Agpawit adagos ang tibagbagam. Ay, nakaro ka mo, Drigo. Tan kayo lang kuman na pumanaw, nana. Masapol unay anak ko. Dahito kat para kada kayong matlaang. Para iti masakbayan yung agkakabsat. Kaya't ko makaturpos kayo iti panagadalyo. Kastoy mat nga ro tinapasaran tayo ti kalabas. Nadadahal amin amulakan pagay tayo. Apay nga minada kayo ti agabrod. Saan ani tatang? Gusto ta anak mo, Blue Bite. Di ko maasawam at agabraw. Saan kit di asika? Amo yung mati manugang nyo. Awan arapap na iti biyag. Anak, di ka madanagan. Ibturak ti iliw ken rigat ko. Tatang, dakay ko man ti makaamo kadagiti talong apuyo. Hindi pa'y lang ngajak paboriti asawam. Irresponsablay. Di tala makibarbar ka na ti amuna. Nagtalon man, baybayan na mitlaag. Tatang, nadalapos tayo nga ro diti pagyo. Gapo ta nadadailin dagiti pagay ken maisna. Kastalatan. Saan na namang panunot iti sabali a pamuspusan tapno saan nga agbisin ti pamilya na? Pangaasiyo, saan tayo kuman napagsaritaan pa'y dayta? Ay, marurudak lang amay. Husto ti kunam. Awan arapaap na. Anak, iso asi ka. Igaad mo ti agatalwan. Kasta matan dagiti atim. Saan mo abaybayan ida? Nang runa ti may kadwa nga ating mo. Wen, nana. Si Kati na una, isong agnaknakan ka? Wen, nana. Di mabayag kayo sana makita. Saan ka sangit, anak? Mabit lang dito atawan apalapas, ha? Anak ko. Tipak ka nga rod ita pare Drigo. Dun Drigo ko naman. Aguray lang iti dolyar.
Ti parikot. Awan pa nga din patulod na. Kasta ka di? Isuada kayo pa lang ti makamo itinom ah. Una pare, saan aparikot day ta? Inton nagpadalan, di siyak mo titaya. Una. Oh, kakadwa. Nangagyo ka day. Orang baloy, ang problema. Oray mapantayin to pa iti patay sindi ako nada. Yan. Areglado. Sana all. Wen kakadwa. Saan kayo ngagdanag? Siyak tumot titaya, wadan padala ni bakit ko, manipod Singapore. Apaw, mayat manen ti didinggam iti music iti cellphone mo mare. Wan mare, pangiliwagan man iti iliw iti Pinas. Sa bagay, husto ka mare. Ado nga sakripisyo, iliw kanto sa makatumpong kanto pa iti balasubas nga amaw. Wan nga ron. Nasayat mo't kit didagiti amo. Nay, apay ngin sabdon mo ngay mare. Apay adi mo intuloy ti bagam ko ma. Nasaya at dagiti amo. Ti lalaki, no niya laditan ti itad na kanyak. Naynayunan na ti sweldo ngam saan nga amo ti amo ka babae. Wow! Naggasat ka nga rod Manmano ti kasta mare. Kuma, ngam adda sa bali anadlaw ko kankwana. Ano dayta? Sa bali ti panagkit-kita na kanyak mare. Kasla mangal alunos a kanayon. Anya? Kasla marunawak no kasi amat-matan na. Isuwakin kintayagak mare. Ay, saus. Aganad ka mare Globert. Ay, ang mga nukurso na ada nakakat. Anya pa'y ti aramid na nakin ka. Nga rod. Iso kanayon nga daigam ko abasit ako tilyo. Nakabulsa. Kastamat no nakaturog ha. Ay, double lock mo Wan mare, kasta tir aramitek. Saan ko ngay palubos nga tadakas ang aramid kanyak mare. Matayak nga umuna sakbay ngagpaligi. Anya? Ay, mare. Basta agan anad ka. Talaga akasta tibiyag tayo nga OFW. At dalat ta dagiti paggad ang masagang tayo. No sana balasubas nga amaw at dapay dagiti manyakis. Nasaya, tadda kayon, kadagiti addim. Wan tatang. Di pa'y mawag ni nanang mo. Saan pa'y apay ka di? Damdamagig lang. Mga ni mawagan. Kahit kumata makasarita. Awan nga minan kwartak. Isumot lagay makayat yung nga umawag Tadumawat kayo man niti kwartak ng kuwan. Anyat ko nam! Di kay lamasyan ka ni nanang agrigriga ti jada yun. Ay, nagkampang kakit din ko binta. Sungpa-sumpatan na kidin. Sakit nga ama mo, ti sir mo nam. Di kay kumagluksaw tatang. Ibagbagak lang ti pudno kan mapalpaliw ko. Apay nga minakasta kayo. Nata! Aslawan asiyo ka ni nanang. Nungis kumada kayo ti nag-abroad. Anya? Kuna ni lolo, da kayo kumatirumba nga nag-abroad. San ka diyan ni nanang? Tada kayo ti ulo ti pamilya. Imbaga ni Lulong Berto, ti kasta? Wan tatang, gusto mat ngamin. Hoy. San aga po agad adal, nakangato ka ni ti adal, kastan ti bagbagam kanya kamam. Di kayo kumagluksaw. Ngamin nagpay sumat. Awan ngamin sirserbiyo nga ama. Tinumpadak. Day tatirumbang iti anak, kakaskin ka. Ngawan day dayaw na iti amana. Ipulong kayo ka ni nanang. Kasta kayo kiti. Ipulong kayo man kinilolo Berto. Pagtimugang kay tupay lakit ni Buisit. Mabuisit ak. Makamukay ti biyagyo. Nakit sa raken ni Aldong taginong kami. Pare Drigo, nalpay man tabaga mo. Araldong, nagpainom ka man kiti. Mabuisit kami. Apay aya, awan pa'y tiponsyon mo adolyar. Awan pa'y nga rod. Mabuisit kami ni ti katugangak. Apay ni Tata Berto. Noan niya latim bagbagana iti apo ko na. Anya? Sakit may turid na ko na pagsawan ti anak ko iti kasya. Diyak magustuhan. Apay, anyat imbagbaga na pare. Awang kanot serbik nga ma. Imbis kano aninanang na tinagabroad siya ko ma. Kastaya? Ngun nga rod.
Kasta ka no matimbag-bagatin alay nga katugangak king kwa na. Pudno matimbaga na pare. Mas dawag mo't kintigin ka ah. Tapi nalubusang ni Globert ang nag-abroad. May saka mo. So, pare Drigo, napintas ni bagat mo. Kasanon, nung makasarak iti sa balay. Anyat mo. Eh, batanak pare. Saan nakapungkusan? Salpag kamay. Saan ka ko mga gluksaw? Tay bagbagak lang tipod no. Kan kasanon, nung makarsunadaan ti amo na, kat ramasan na, wino, babayan na. Sumardeng kan para Aldo nga. Di na kumadada badtripan. Saan ka nagluksaw? Tay bagbagak laang, ti posible mapasamak. Agpainom kakit din, nagadupay lasa ko. Kahit ko ayaw awan ti sakit tinakam ko. Tasalang nga adik man da di alakay, numabarte ka. Mabit lang, umayan. Lolo, Nay, si Kamat Gayam Dimple Apaok. Ay na, umay ka. Mala, agtugaw ka Apaok. Lolo, Nay. Apay Apaok. Kasla nagsangsangit ka. Akan, aguray ka man. Anya day talimitem di taping-ping mau. mabalin ka diya dito yak balayo. Anya, ay kan, uwan Apaok. Agam, nagiti adim ngay. Apay, hanya tinapasama ka Apaok. Tinong panak ni tatang, Lolo. Anya! Ay, apay! Anya tinapasama ka Apaok. Kasano, tilatang pauit ni nanang tirurayon na. Ay, sadot nga medya mayaw. Nagmaditi ugali ni tatang. Masyanak ka ni nanang nga day di abroad. Agrig-rigat eh siya. Wan nga raw, kabilin na kapayan nga anak na. Nagdaka sa talaga ti aramid ti amam. Lumabalin lang, pag sinaakidan, ang naanos launay ni inam, nga oray nukon sa misyon lang, timpa ay ti amam kinkwana. Masyanak ka ni nanang, Lolo. Hindi pa ada dito eh. Maririingak no, itirabiingak sang sangit. Gapoy ti aramid ni tatang. Yung sana kagtagtagari. Masyanak unay ka nanang ko, Lolo. Oray lakit din ti apo ko kaya. Kagurak ni tatang. Aha. Wen, Lolo. Kagurak ni tatang. Mala, gusto nanday ka apaw ko. Masyanak matitinam. Hanggang bayamaw. Saan mo na panunutan ti aramidin ti amam? Akan saan mo nga ipulpulong kinanang mo tinaramid ti amam kan ka? Lolo. Saan mo kuman adagdagan ti pakariribukan ti ina medya abroad apaw? Wen, Lolo. Ala, agawid ka pa ilangan di balayaw. Awan ka duwa dagiti addaim. Ang mga na bartek asumangpet ni tatang yaw kat anya pa ti aramidin na kanakwada. Akan awanan at agluto para di kananda. Mabalin ka di nga umay kami laangan dito eh. Anya, Ang mga nun na bartek ngagpeso ni tatang kat anya pa iti aramidin na kada kami. ay, kaasimat dagiti apaw ko. No impangag naklako maidi ni Globert, nga awan na saya at abiyag na no ni Drigo ti pakiasawaan na. Hangam, putno nga mo na matyag talaw. Hangam, ado mo ti panagbarbartek na. Ada umay. Rabi ay, mabit lang. Si Kamit Gayam. Himayat, amok nga da dito dagiti anak ko, tatang. Wan, ngam nakaturog dan. Tadapay klase da inton bigat. Salpag. Dapat ibalay mi apagturugan da. Ibagak langan ti pudnaw, Drigaw. Mabuting danken ka, kapot aramidaw. Anya? Apay nga minakabkabilam, Ida. Nang runa kinidimpal, ha? Anak ko'y da, tatang. Panang disiplina tinaramid ko. Nagasam ka may tulad na ko na sumbasumbatan.
Gapo, tasana na saya at aramid mo nga amada. Anya? Ibagaman ka niya kung gusto ti aramidan rigaw. Aday tala agbarbar ti aramid mo. Sipot pa ay. Kat puro konsumisyon ti papaay mo iti anak ka. Agpiro ka kumamit ati trabaho. Taw saan pa imot apa nagtatalaw. Saan kalatan nga agurura iti pao iti asawam. Anya? Nalabas mo ti panagsasauyo? Saan ka na masakitan tapod numot dahil tayo magbagak? Nagsapol ka kumamot iti sabali apang ginam. Wisit kidi. Agpapada kayo lang. Nukas tam lang. Ang mga numabuteng ton dagiti anak mo. Kat saan na kaya ti agawid pa ija balayaw. Bag. Anya, pare, awan lata. Salbag na ganyan nga agapo. Siyakti kalkalabanan da pare Aldong. No kasta, awan lata ti pagsayaatan, pare. Awan nga rod. Iso makiinumak pailaan. Una, saan aparikot dita? Uwan gayam. Uray kat awan mo't lang ti trabaho. Sumurot ka kanyak, taadayam amokin ka. Ang sino? Pagsayatan pare. Uray man kit di saan ngagpaw ito ni bakat mo. At dalata kwartam. Basta ka ni. Alaman, ipakita ka na gaya abwisit akabalak ti abiyag nga oray awan tinalaing nga inada. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agdang nga ka iti drama iti cellphone ko. Bayat ti panagdalos ko. Tapno sana ka maboring. Napintas dagiti drama da. Ay, naggarigat lakit ti nyagpay so tagbalin ati H. Uy no domestic helper aya. Narigat ti papapaon iti sabali apuli. Kasi ta, masapol ng agbatayak pa iti tugaw amang dalos iti sarming ti tawa. Pudno na simpat dagiti amo. Talaga tsak magustuhan ti isam. Kan ikikita kanyak ti lalaki nga amo. Kasla sa pali ti panggap na. Kumusta nga ron Derek na, Mare? Naging gaita, umatakil at ati homesick, Mare. Okay, kumusta mo ti amom alalaki? Sa bali at ati madmadlaw ko, Mare. Kanayon ti panang paludip na kanyak nga agisam. Napintas ka nga main, Mare. Ken, kunam adi dagdindin na iti asawa na. Taat ka sa balik, abalay da. Wan nga ron. Nupay kanayon mo't lang nga umaiji ti babae nga amok. Oray pay, tasigun iti istoryam. Adda, panang gusto na ken kada jay. Ay, saan ko mamat akas tatibag pagam Tamabot-butangak lang arutin. Kasanon no. Ay, Diyos ko, saan ko mamat? Ay, Mare, an nadamlaag. Masapol nga ammom ti mangi kanawa iti bagim no bilang. Wan angam. Ay, Diyos ko, yatadayam apo. Ikat ko na, basta agan nagkaakanayon, Mare. Imayak dito eh. Ta sobra ti kinasadot ti asawak. Nangrunay din natadail amin apagay kan mula na amais. Inan kaya ti agtalon. Kan naibaga ni tatang, ngagsugal pay, ada kanupay kadwanan apapai. Ay, dayta nga rudma ti mas nakadagiti daddo mga asawa, Mare. Di daam mo ti responsibilidad da iti pamilyada. No, naka-abroad ti asawa da, sumadot damutan. Ken, umadon ti bisyo da. Di dala mo ti rigrigat tayaw apatagtagabo dito. Mamaltrato pa'y kunam Wano maharas. Ay, wang, husto ta kunam. Gapong man lang kadagiti anak ko. Anong sak aging gakabailak, Mari Hazel? Tagay mo pare. Nung na,
Oy, Anyat mo ko na, pare. Awan mo't nga tanti parikot mo. At dapayan motorsiklong. wan nga rod pare, big shot. Kasi tinako na. Uray sa aran nga agpaawit ni bagat mo. Ha? wan nga rod. Makamuda mo tin iti biyagda, digiti anak ko. Kasanugayam ni Christine. Numayat, iawit ko pare. Kayat na. Nasapa na balo na yay. Kasapulan na mo't ti makadinnana ah. Kasalitak pare Aldo. Kasanon, numaamuan ti asawam. Awanan na maramidan na. At iya dayo. Di na maipay ti kasapulak ala ilo ken dungo. Uwan mo't kit di ah. Ore asino tagdep-dep pa. Nukunak, ayawid ko ni Christine. Awan makalapay. Nay, adyati kaya tasawan daytal. Tadda kayo mutin nga kakabsat ken adda pa'y tampong yaw. Lolo, timanaw kami ni Jebalay. Anya, ang apay-apaw ko. Kinabil na kayo manin ni tatang yaw. Saan, Lolo? Nga ba dahil sangpat na babae? Anya, Wan, Lolo. ay sinalbakid siya. Yan na di mong yaw. Nga, naglibas kami katahating ko. Ngamin, kunana ano pumanaw kami, patayin na kami kano. Anya, Kayat na pagserbian mi di babae. ay sana mabalay. Saan nga agbidaw? Tasak ti mangidarom ken ko ana. Dimple, anak ko, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo? Nasayaan pat nanan. Awan pagdanagan nyo, ipaspas na ko ti agad-adal. Ay, nasaya at ano kasta anak ko. Tapno di masayang ti pagbambanugak ditoy. O nanan, ipanamnaman ka na kayo. Ay, nagsaya at ano kasta anak. Manusak amin atuok kinrigat ditoy. Kasta matan tinalauson nga iliw ko kada kayo. Basta saya atin nyo ti agadal anak ko. Kanan anak, di mo baybay ang dagiti kakabsat moan. O nanan, dakal ti ka kasi ti ako. Isagot ko to kada kayo ti baligig. Agyaman na anak ko. Kan agyaman na kiti apo, tanasingpat kayo. Saan ka akas iti amam nga awan sa bali nga inaramid na, no saan nga agbisyo? O nanan, adda ibagat kada kayo. Ah? Saan na kayat ni Lolo nga masapol na maamuan nyo? Anya day ka anak? Adda kami kada ading ko dito'y balay na Lolo. Anya? Pimanaw kami itya balay. Taday na sangpot ni tatang a babae. Anya? O nanan, Oh, demonyo at talaga ti amayo. Mare. Nay, apay nay. Nagsangsangit ka man ay. Kasano adyak magkasangit? May iliwa ko ni ti anak ko. Adadakas adamag ng imbaga ti anak ko. Anya day ta? Ada ka no babae nga insangpat ni Trigo. Anya? Demonyo at talaga ti awanan pain. Ay, po, naaramid na day ta. Wan mari. Ay, nagdakisin nga asawa. Kasla mapriyat ti baro ko mari. Awalan bain at talaga ti asawa mo. Maano sa tirigat dito eh. Ngam nasakit tinakam ko eh. Tinaramid na. Balik na ka talaga ti iliw ko. Kanda tatang kanda kiti anak ko. Ngunit Rico. Ure nga tadyak makita. Kapoy tinaramid na. Kura ka. Pulos sa tinagpalpaliw. Di mo kat agbaliw idi nag-asawa kami. Saan man kaya? Talaga nga irresponsable. Nung iturak amin dagito'y adimtang apanunubok kanya. Gapo man lang ka dagiti anak ko. Well,
kapailakdag sakripisyo para kadagiti anak ko. Agsina kami magtanitin ni Trico. Ay, Diyos ko. Agyaman na. Na nagkamang dagiti anak ko, iti ay ang datatang ko. Agyaman na may kaditi kondo ti amo Kesel. Wen, Mare, ngamen, nakapanaw mo tindag iti amok di takunduda. Anya tinapasama, takas lang babasag ka. Abay, saan ka kadi anak katurong idirabi eh? Saan nga ron? Ngamin, at anatlaw ka mang pusposipos iti siratura ti silid ko. Anya? Saan ko ngayon luklukan? Ay, husto tinaramid mo, Mare. Ay na, talaga adakis ti panggapkin ka ti amo malalaki. Ay, dublem ti aganan. Un nga ron, Mare. Sana mapunas ti danak kan butang ko. Lalaki tay chay. Kat adayo na pigpigsang iti siya. Saan ka apa iturayan di tabuteng mo? Lumaban ka no kasakulan. Saan ka bigdot? Talaga, Mare. Matayak pa yung umuna. Sakbay ang may patungpal na tigagam na. Ay, isulakit di dayjay. Manmano nga umay ti asawa na kan manmanumot ang mapan iti bangir abalay wenno dito'y kunduda. Wen, Ay, sos maray, napintas kan ubing kapay. Takelakit di ti panaggusto na kan kadayjay nga injay. arsat ti awanan pain. Ipagharap na siguro ang maala na kadagit iriklikalo na kanyak. Kanan panangit itad na kanyak iti extra money. Ay, kasta dagiti daddo mga amo lalaki. Ipagarup da ang maaramid da amin na kay-kayat da kadagiti katulong da. Nagkarigatan ay apo. Ay. Kasano mga men? Adamo dagiti daddo maakadaraan tayo nga ilako da, tidayaw da. Iso da ita. Pagarupoy ng dagiti amo akasta tayo amin. Wait lang, gumayan. Sino tama dito ay? Sakit ng ulog na pwede. Tatang. Nagdaga sa talaga sa ramid mo at tao. Apa ito? Anya man tinaramid ko ay ha? Nagpulaw, didimpel ka niya. Pilpilitim ka nung alaan ti patulod ni Glubert para ka nakwada. Damat karba nga ka. Awan katbain mo ah. Bumingayak mo ta. Isudalangin natin may ranranod din o dakayo langin kunak kuma. Saan ka may ranranaw? Tada pinisyon ka o nga iso ti pangalalaki ti agpay kanyak tak namaw. Amok pa eh. Kagruna nakagura kay naramid mo. Iso ako na nga agsina kayon tanang isang put ka pa iti babae iti balayaw. Awanan kay ti baid. Ano niya? Saan ka nga agbiddo tamang dangran ka dagiti anak mo? Tay darum ka. Tatang. Manipod ita. Maputi na yung relasyon nyo iti anak ka. Di sige ah. Balbalagan ka. Agurno nga kay ti ebidensya. Nga da ikabkabalay mo dito mismo abalayo iti anak ka. Tay darom kayo adwa nga oray mabalod kayo. Di aramidin dito no di o kahit dakis ti mapasama. Anya? Siyak pa'y tibalag kamlo ko ha. Ikunam kabuteng kalukaw. Nagbindot ka! Hijay balayo aapaw kit nadisnog ka tinalay nga amam. Anya? Wen, adamot ijay ti babae ti sa iro nga amam. Iso ang manipod ita. Siya kaun ti manggupod iti relasyon da kininanang mau. Agsinadan! Impalubos mo ang madiswan na kadagi alakay, pare? Saan ko napakadaan ti panang pasubsob na kanya? Di mo binalas. Nagasat. Ta nakapagtipulak pa lang. Ken inanawanak ni Christine. Kasta ka di? Nga madayang baga na kanya, apakariribo ka kita, Aldong. Anya dita? Saan ko kano ayawid ija ni Christine? Ta idarumnak. Da kami adwa. Ipalubos mo? Adiktara na kadagi alakay? Adda karbangam iti dayjay abalay. Walang kasano na makala iti ebidensya nga din na kami ken Christine. Kat
Idarom na kami. Ha? Nagkasal kami kang Globert. Iso ang mabalinti ko na tilakay. Kabutang mukit din. Sus, kas jay lang ti ko na nasakit tinakam na. Kan, saan akas ka rin na, taagi darom itikas ta. Uwan mat kidi. Ti parikot mo lang, no mismo atin to asawam, ti mangidarom king ka, no sumangpat. Day tangrod, pare Aldong. Tilag may bagak. Saan kayo nga agan anak? Tapno awan ebidensya. Naimbag man ta nakaumay tamanan dito'y parke, Mare Globert. Juan. Kayat ko man nga ililiwag ti sakit tinakam ko. Wan mo ta. Kakaiso na a day off tayo. Kan time tayo nga agina na. Kalpasan ti kasla trumpo apa nagtrabaho tayo iti balay dagiti amo tayo. Maria Hazel. Anya na nagsakit na ti anak mo. Ay na, Mare. Patid kerem ti pakinakam mo. Saan mo ngay palubos asikat ti maaba? Sana ba ning agpatag ka nagsukal? Basta din ako may sukat. Ay mo na. Ay na ilakot ni Drigo mo tayo. Saan ko nakabailan tayo ito'y Mari? Ay, kabailan tayo ta. Si Kapay. Kan ita ka di pa ya, sumuko ka. Tsaka mo, no kabailan. Laglagi po ang dagiti anak mo. Ipagpagapumlatan ka dakwada. Apay akas tinigasat ko. Ano ang sakripisyo dito eh. Apay akas tinigaramidan ni Trico. Asig akong sumisyon, di ba panginak niya. Ay, Mare Globert, aya. Talaga nga at kasta. Ngam, naskay ngagbalin ka anatibkar. Tapno matungpal ti arapaap mo para kalagiti anak mo. Pasit lang nga nasakripisyo, Mare. Tsaka po, saan ko nga mo na pagpatinggaan ti panakimtur ko? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sobrang tikinatakas yung ama. Ang takas kayo. Neta, Talaga ngayon sukat na kami. Awan sirbi yung ama. naglain ka ngagsaw itikas na kanya nga mama. Awan babayin mo. Rumpang kanipay nga kabain tikas ka na kayo. Nito na, kayat mo ta. Sige, kabilin tang. Tamakita yo. Idarom na kayo di child abuse. Salbag kang ubeng. Talagang awanan, respitom kanya nga ma'am. Maskan ka niya respeto. Tikas ka na kayo. Ulitin na ti. Lading itak na nagbali ng kakastoy. Da kayo matlang tinangisuro kanyak. Dakas kayo nga ama. Pumanaw kan. Wan, pumanaw akon. Kat saan kami tumating ang pagpakita kada kayo? Kundi kayo matin nagpagpakita kada kami kadagiti kakapsat ko, takagurguro ta kayo. Ha? Nangagyo! Kagurguro kayo! Tabungkawan na pa'y. Kayat mo sakit yung agpaiso ti. Doon si Na. Pio nga ama, kanasawa! Limpas ko matlangan dagiti trabaho ka. Ay na, mariknak ti balnog ko. Maano saktiri ka ti trabaho. Tinaramid ni Trico. Tikas na tiyakon kapaglan. At naman namang puspusipos iti siratura ti kwarto. Saan naglakit ti ang pitot? Tilakit ti manyakis nga amok alalaki dita. Uray anyat mapaspasama ka. Tiyak ipalubos nga paliki iti kakamna. Masurunak at talaga pare Aldong.
Tagay mo kit di. Wan, giyaman nak. Ay, Talagan sa parikot mo ti pamilya ma, pare. na yung baglangin tanda ni Christine. Ang mangyawan iti dodokot ko, pare. Wan mat ah. Wan kayan pare. Adto iti pa-deliver ni Buskin ka. Mano ti balor da ito, pare Aldong? 200,000 data pare. Oh, dakla. Basit pa ikit di aday ta. Nung mapadasam la ko mati agi deliver iti balor kagud 2 milyon. Anyan. Nagmayat gayam da ito ya pagbirokan, pare. Nanamay pa eh. Una, ngam nagbidot ka. Kalabuso ka mat pare Drigo. Awan mo't nga tati makaduktal. Nawan laki ti tagisuplong kadagiti laklakwan tayo. Podno data. Kan saan mo apadpadason ti masisirap pare. Ne, anya ti kahit mo asawan. Maawatam to ti kayat ko asawan. Pare Drigo. Ay sus mare, aganad ka kuma. Talaga, dakkel ti kurso nalakan ka day ta amom. Ngam ure agan ano mari, makilabanak. Isa na balay, maray. Basit laangan nga anos. Sumapol kan to iti sa bali nga amaw. Wen man mari. Kastoy lang marutan di mapaspasama kiti pamilya. Kastoy pa'y lang ter aramidan ti amo. Kasi tinakunak maray. Basit laangan nga anos. Bayang, tawag ak ti agency. Ta agpabirok ta iti umakaram. Wen man mari. Bareng no ada masarakan ta, sakbay nga agawid ka. Tapno, adan to dago subliam. Wen kayan ko mati agawid na marpas ti kontratak ni ti amo. Nang agsubli ako matlaang para kadagiti anak ko. Alawan maray, saan kang agdanag? Ken ibagak meten ken kwa na ti mapaspasamak itaken ka. Ta balaagan dati amom. Mari, Hun maray, ay, lumadi ti trato na kadagiti agbalin akatulong na. Mabanda, ket saan danto na makaala iti katulong da. Iso nga, aganos ka pa'y maray ken aganad ka iti manyakes nga amaw. Rabi ay napaok. Saan ka di ako ng mga daiksamyaw inton bigat? Maturog ka na, Saan ka nagpuyat? Larnakanan dagiti addem. Saan na ka magaturog? Madanda na ganak. Diyak maawatan tirik nak. Anya ngamin ti pampanunutem aya. Magano, saan ka makapasa? Saan nakasta lolo? Tawan parikot iti panagadal ko. Uri kas jati naramid ni tatang. Agad-adala ka na yung bag. Malaglagip ko kami ni nanang. Anya, Wan lolo. Saan pa ngamin ngayon mawag manipod iti na ipadamag tayo kan kwa na ti dakas nga aramidan ni tatang. ha? Madanagan hak. Amangan no niya tinaramid dan iti bagida. Ay, Diyos ko, saan kumamit aapok? Yad adayom apaw. Saan mo kumabaybayan ti anak ko? Itala nga makariknak iti kasto iti panakalagip ko kaninanang. Awan mo't nga tatida ka sa napasamak ni nanang mo, apok. Sapay ko mga lolo. Wen, ang mala, no awanin ti aramidem, maturog kakit din, tapno makainan na ti utek mo, tapno presko ti utek mo para ti exam yung inton bigay. Ne, umawawag ni Aldong Apay nga ta. Hello, pare Aldong. Pare Trigo, delikado. Ti, anya? Nagpudog tayo kadagitipan na kabagi tilintad. Anya? Masipsiputan tayo. Iso at di ka unay rumrumwar. Anya? Urayam ti awag ko. Kasanon mabayag nga awan dilihensya. Amo mo to ni Christine. Agpupulot ka nagpupungtot nawan kwarta amayawat ko. Awan mabalin. Sinalpagan. Napan ka pa ilang mangibaga iti anak mo. Oh? Anya?
Sana ka makasidigijay ta na uyong nila kay Berto. Iso ang masurunak iti dadya alakay. Um, Wisit. Awanan na pulos kwartak. Awan mo't nga rudon ti mabalin nga ilako iti palami. Insal da kagraman TV. Just kigat di kas tayapayagan. Sabay. Kasla. Kaslag pigirgarak no jak makainom itarak. Kan masapol ko ti droga. Kat nimot Christine. Manungal dahon ada simbang pad. Sumangkaw trumo tayo babae. Ropat kwarta. Oh. Ni. Salbaga. Awan matkargan ti butil. Visit. Bitintinom ko. Nasapo lang makairemedyo kitigatang ko. Katrumwarak. Sa rakak ni Aldo nga ore ko na adi kampay agsara. Masapol ko ti ara kan droga. Nasiputa ka pimanaw ti amo. Iso nga imalatiwak dito eh. Eksaktumot nga awan dagi ti amo. Marisa. Nani, apay marakot ka. Agan ang kamutan. Ayop day jaya tao. Inanggap na karamasan. Anya? 5 banak ka na ada kutsilyo ka. Iso ada nagbaligi iti gagam na. Ay, Diyos ko. Anya teramida. Ay, mare, pumanaw ka dito eh. Sigurado nga ulit-ulitin na nga aramidin dayjay. Aging ka itisaan nga agbalig iti takas na apanggapin ka. Handa kayo matatang. Itamang pa. Imaya. Takayat ko lang nga siguraduan. Adi mon isang sangpet ti babae. Dahil ka di tigagaray, Ay siyempre tawan karbengam amang yawi iti babae. Iti na ito abalayo iti anak kao. Tandamot banlog na iti na ito. Aniya. Awan karbengam amang ikabalay iti sa bali ang babae. Iso ano kayat mo ti mga ikabalay? Ay siya na dito nawatam. Man, nakibiyang kayo? Natural. Anak ko ti sigod nga asawam. Aniya. Sigod nga asawak? Kaya Mike, tasipod nagbabae ka, nagsinan ti dalan yaw. Awanan. Pimanawan ni Christine. Siguradom laan. Tano saan? Mga yabak iti pulays, kat patiliw kayo adwa. Aniya. No di mo pa'y amaw, ibagakin ka si Kadrigaw. Nadagsin abasaw, ter aramidam. Nuan niya laditan di bagbagayo nga awan sirbina. Apay, basta patiliwak kadakwada. Inala na ti cellphone ko. Kasano pa mo kontak ko datatang? Ayop pa talaga ti amom, Globert. Ang di kag danag. Tulungan ka, mare. Mapanta iti embassy ti Pilipinas dito Singapore. Isen. San ka ngagdanag? Ipudnok kadakwada ti mapaspasamakin ka. Marang matulungan da ka pa'y amaadan iti sabali nga amo. Agyaman na. Naging pagkauna. Siyak tinangawis ken ka dito eh. Ang sorry ah. Ay na, jak amo akas ta kadakas tagbalin nga amom. Oray. Tadi nakmat pa'y-bayan, Hazel. Rombeng laeng atulungan ka, mare. Malaksid nga agkalugaran ta. Siyak pa'y tinangawis ken ka dito eh. Mare. Kas labasol ko pa'y kit din ti kastoy nagbanagam. Awan basol mo. Tangay tinet kumot at talaga ti umay dito eh. Sige. Kas nakunak. Saan ka abay-bayan, mare? Aramidok ti amin akabailang tapno matulungan ka. Agyaman ak unay kan ka ha. Pumanaw kan dito eh. Kat kadwanak.
Urayag laang ang makapagpakada ken palubusan dakdag iti amo. Nalakada mo't kit di akasarsarita, ta nabayaga kun kadakwada. Katkas iti naibaga, agpatulong ta kadakwada, parang no adda ang moda asabali a pagserkam. Agyaman na, Mari Hazel. Talaga nalabusan ti kinadakas ni tatang lolo. Ni pa'y nanang ti pagbalinan na nadakas. Dayta nga ron tinaglok sa awa kapaw. Maimbag ta saan na kayo abinalas. Saan mitkit di Ang limaban ay mga natagbat ko di amam. Ala, may rubrubo kayo lolo. Saan ko asamiran ti mangipusta iti biyag kaw para kada kayo apaw. Agyaman nak lolo. Naimbag lakit din tanda kayo. Ay wud aging gay ti si bibiyaga. Saan kayo abaybayan apaw? Naglawag nga isot adaramid na. Ada babae na. Bartat kan sugator. Kasta tinasao kanyak ni Ninong. Agar-aramat kanu iti droga kan aglakla ako pa'y. Anya? Amangan no tiliwanda kanu pa'y Di kad kumakas tangag paisaw. Barang no agnakiman ti sa iraw. Lolo. Ang uray kita apaw. Di pa nantaw, ti babawi na. Gusto kayo lolo. Uray po utem ti kunak. Agbabawin taw, ngam amangan no naladawin ti amin. Lolo. Wen, mangrugin a miserable ti biag na. Tawanan, may gaman na akwarta. Iso nga, agan anat ka apaw. Wen lolo. Amangan no sa edin na ka, kat pilitin na ka amang ti kwarta. Jak itulok lolo. Jak ikikan. Ay, talaga nagdakas launay na dya tao. Ngam lolo. Ada malagip ko. Apay nga ikawan mo tanti awang ni nanang. Kan saan tayo na makontak iti cellphone number na? Ay, day tama ti pakariribo kakapok. At dahin suro na kanyak. Anya lolo. Mapantakan iti uwa, taag patulong ta kadakwada. Isuda ti mang kontak iti agency ken amo na. Wen lolo. Oray tawan klase menton bigat ta Teacher's Day. Ay sige apok. Oray sak. Madanagan akmiten gapu iti kaawan-awag ni nanang mo. Ken saan ta maawagan? Kunak mag-asaan ka nga umay dito'y pagnanaadak, Drigo. Mangted ka kumangarod iti kwarta maldong. Awanin kwarta ka. Anya? Abay, adayin padulin mo kanyak. Awan! Nung ka sa pulak ti droga, kan may gatang ko iti anak. Anya? Pagkatawa anak, Drigo. Kasla si katibos. Sikat din ang isungsung kanyak, Aldong. Bueno, ikan kay ti kasapulam. Nga maudin da ito'y. Awan ton ti maitad ko. Ani ha? Nalawag mo ti imbagak saan ka di? Daking ka. No baybay anak, Aldong. Ngamsan kanto ko mga babae. No adda maaramid ko at di mo magustuhan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Tunggal mga ko dahit akanta. Ada maasot apitsa kan kirid ko. Kan tamid kartirik na. Mapanunod ko takiti anak ko. Imbag-baga kakabalagtag sakripisyo. Nga oray pustak tibiyag ko para iti arapahap ko katakwada. At adagiti talong anak ko amang uray iti panagsubli. At arapahap ko para katakwada. Yung ti asawa. Mangirurumin. Isuan. Oray tsak to makikita.
Masapong agpali na kanatip ka na. Tsakrap bang di pa idagal ka dagiti ang mapaspasama. Isuda kita ti magtagkirat kanina. Tapno ang panigilaan ti anak ko. Nas ka na matunoy na ti arapaap ta. Kanarapaap ko. Ang pagbalinanda. Nangaro na iti inauna. Itimpol. Awan na si ti asawa. Isuti po namin dagito eh. Agluto akin din. Gusto na sumagpat dagiti agasawa. Ti ayap nga amok. Saan nga sigurado? Saan ko nga isinat ti kutsilong itutulin ko? Titip nyo. Iso ti si Braga. Wow pa. Abas siya. Tantili mo na. Ang bakpay nga awan ni Madam. Promise you, I will cut your mas pare. Just to, you want me to do this, okay? Oh. Ayop ka talaga. Saan ko nga palubos na pandigit ka ayop ka? I want you. Sige! Umasidag ka pa tayo. Wag ko iti bagim tayo akit sinay. No, saan? Isot mo lang ko ka dagiti pulis. No. Mare, saan? Bayang! Ipulong pala anak ka dagiti pulis! No, Marihis! Inapo, ay, pagkalmaang tirik na mare. Adakan itinatalgad akasasaad. Addan baro nga employer mo agayem ti boss ko. Agyaman ako na kan ka, Hazel. Ay, Hindi na ako. pinaybayaan. Wen, nagkararag ka. Amok adi na tabaybayan ti Diyos. Naimbag tanda ka. Nawan ka lang at nasan ko gambo. Ay, kita kat adagos na nga lawat ken ka. Ken, nawarningan mo sigod nga amom. Naimbag lang. Sana nagbaligyan ang ramas kanya. Ay, wala. Saan nga ipalubos ti Diyos ang mapasamak ken kadaytan? Ano nagbaligi? Ang mga nagpakamatay ako. Ay, namare, pakawanan na kumaa. Saan ka kumanga inayayaban ditoy? Saan ka kumaan na irubo akas toy? Saan? Nagayatak patay ito eh. Kasi tinakunak mare, dakil tati kaasi ti Diyos kada tayo. Amamati kan agtalik kan kuana. Isuhadi tayo kumaisinsin ti bagi tayo kan kuana. Awan matlangan ti awag ni nanang. Apaw ko. Madanagan na akong lolo. Ang mga nanyak na pasamak kinkwanan. Ay, Adang mga kawag iti cellphone ko. Ano Saan mat ani nanang? ay katsong bata mo na apaw. Oh, lolo. Hello? Timbal, anak. Ninanang mo dito eh. Nanang! Agyaman tayo mawag kay matlangan. Madandanagan kami. Adalang nagbalin ang parikot ko, anak. Awanan ti mga pagtanagan nyo. Nanang! Awanan ti cellphone ko, dahil nala ti sigod nga amo. Anya? Nakiawag ak lang kaniyang Team Hazel. Kumusta kayon? Okay kami lang, nanang. Nalaos lang ti danag mi tawan matawag yon. Parang makagatang ak madlangan iti cellphone ko, tapno makontak kayo kanayon. Agsingsingpat kayo kumanak ko, nagrunakan ka. Wen, nanang. Parang makaawid ak madlangin ti mabiit nung manugot ti barong nga amo. Wen, nanang. Amin, mailiw kami unayan kada kayo. Anya nga ta tinapasamak, ta nagsukat iti amo na. Wen nga rod, lolo. Inalada ka no pa iti cellphone na. Ay, iso siguro ati nakaawag, iti nabayag apaw. Wen nga rod, lolo. Ngam saan na bali? Tawan ka no matan ti parikot na. Basol amin ni tatang hiyo dagiti ang mapaspasamak ita apaw. Duldog nga na tao. Sorry, lolo. Ngam linipat ko na si bibiyag pa ni tatang. Apaw, Pudno.
Awanak ito'y abiyag, wano dito'y alubong no awan ni tatang. Ngam ka po iti naramid na kada kami nga kakapsat, kaninaramid na kaninanang. Linipat kun. Nadingitak, imbilang kun anatay ni tatang. Ah. Kakasya ko, Naldong. Talaga, di na ka din matulungan. Sorry, Drigo. Stop pay lang di business tayo. Ta under surveillance tayo. No, bye-bye, anak. Agisuplo ka na kiti pulis, Aldong. Anya. Loko. Saan mong aramidan na ita? No di mo kaya't anasapat ipapatay mo. Anya? Bangga ang ti sindikato. No aramidam na ita, loko. Makamuditan. Awan mo't lang sir-serbi ti biyag kanya. Napukaw ko ti pamilya. Pinanawan nak ni Christine. Sino kumati akin basol? Si Kamot lang. Aldong, Ulitak, Drigo. Saan ka ngagbigdot? Nga gisuplong ka dagiti polis. Tatakas ti balagam. salbag ti kasto ya biyag. Nalbagkit ti kasto eh. Talaga sana na nagsubsubli diti balay ni Christine. Sipod awanan may tad ko akwarta ken kuana. Ken binalagan na kami nila kay Berto. Oo. Sana mabalin at panawan na klatan. Ni. Talagang awanan ti kawas na anabati. Kanya ti kahit asang na ito eh. Talaga pinanawan akon. Makita na. Sa pulit kat masarakak pagikarwak. Sana mapalinday ti apa ng loko na kanya. Naimpag kumano sana na muwanig lopal. Sa dapay na ti katugang kasumangkotro. Pangalaak ti kwarta ita. Di nak matintuluan ni Aldong. Piste. Lading itak no nagbali na kakasto eh. Kapumot langit ti kinadakas yung ama. Sumalting ka. Di naksidere na kasta. Anak kalaan. Wan, anak daklaang. Ngam no ada karbengan nyo kasama, damat karbengan ng anak. Sumarden ka ta, mga doraban ka ko, laka na puro tiolo ka. Nagtured ka lakit din o may mang sungat ka na kabay. May isa kayo bay. Talagang awanan kay tibain lalaki. At dapat turid mo nga agsaukan na kitikas. Tao! Humanaw kan, Rigaw. Ang mga nuan niya pa'y aramidik manankan ka. Ang mga nuumawag ka kiti polis kat patiliw ka. Anya? Dahito ilangan arak di makatulong kanya. Babaan dahito eh. Malipatak iti apag ganito ti parikot ka. Talaga asana na nagsubsubli pa ni Christine. Ketika naksan namuan ti asawa ka. Awan karga ti putili ti arak. Awan mo't may gatong ko. Awan mo't din mangpautang kanya. Apa ya? Jak mawatan ti pagi ka. Pikir-kirak. Jak makainom iti arak. Anya da ito mapaspasa na kanya. Kuhulak ka diya talaga. Masapul makainom ka. Saan na mabalin? Ajak makainom iti arak. Tawag ko. Ni Aldong. Giamanak. Hello, Aldong. Drigo. Umay ka iti hideout ko. At na napatag ang pagsalitaan ta. Ha? Nga maganad ka.
Ang mga no adda makasipot kin ka. Sige, itabot lang Aldong ubayak. Agyaman na ka. Orayan ka. Bye. Bye. Agyaman na ka. Sapay lang ko ma. Tapagsayaatan ti pangay ay pa na kanya. Ay, kaasimat dagiti apo ko. Awan lang arudan ti inada. Kastapay ti trato kadakwada ti amada. Irresponsable talaga. Agurdo sa kundi to eh. Tadi pa'y lamainayon nga aramidin ni Dimple intun sumangpid dang agapo iya pagadalad. Sa bagay, makatulong mo tayo ti may sakabsat na. Nasingpet-met ni John. Ang noni karel, bayamon daya ita ubing pay. Inam pay lang titawin na. Sana kas kini John. Dosen titawin na. Ay, naimbaglangan ta nasingpet da nga ubing. Unay laki tinagasgas at daya iti amada. Irresponsable launay. Nay, adaw mauawag iti cellphone ngayon bati da apang kuntakan da ka na kamay. Awan mo't agparang anagan. Ay isong batak latad. Hello! Tatang, Ay, klubat anak ka. Sikaw ba't kayam? dahito tinakbar ko, tatang. At damat lang ang cellphone mo, anak ka. Pinautangan nak ni Mari Hazel iti inggatang ko, tatang. Nagimbagan ta ko maray. Wan nga ron, tatang. Awan makunagkan ko, ana. Aw, kumusta nga rod matin ti baro nga employer mo? Nagsayaat na. Imbagami amin na napasama kanya kitin mo na nga amo. Kita man laangan ya. Wan nga ron, tatang. Uray kadaraan na din mo na nga amo. Saan na kinanunungan ti inaramid na kanya? Ay, mo't arsab mo't da dya tao. Wan, tatang. Kat di kay madanagan. Kalpasan ti makabulan ko ditoy. Pinalabusan da kagbakasyon iti dualawas laan. Ay, nagimbagan no kasta anak ka. Mailiw kami unayan kun ka kadagiti anak mo. Kasta agmat kada kayo. Katagsubli agmat ladagos. Tadarapahap ko para kadagiti anak ko. Alakit say-saya atin nga ron, anak ka. Bareng wag na nayon ti kinasingpet na kun ka. Kat saan akas itiim mo na nga amom dita. Imawag ka na kayo ni Nanang, Lolo? Huwag na po. At na napintas adamag. Anya deta, sumangpot ka din ni Nanang? Huwag. Ngam kalpasan ka no ti makabulan. Kakabarbaro ti amo na. Kasta ka di? Huwag na po. Kat nasayaat ka no. Dagiti kabarbaro nga amo na. Kasta ka di, Lolo? Naawatan ka no ti baro nga employer na tinapasama. Kiti damo nga amo na. Ado talaga ti sa iro ti lubong, Lolo. Oh, yan ay, Mare Globert. Anya tirik na mita. Nakontak ka nakasarita mo, datatang mo? Wan, kat, ay na. Nabang-ara na, Mare. Nasayaan Okay. Alamot nga iti makunam kadagiti kabarbaro nga amom. Nasayaat da unay. Kat sapay la kumaan, ta saan dantong agpalpaliw. Wala, Mare. Ta sigun ken boss ko. Nagbayag ti sigud a katulong da. Nagpakbaketin kadakwada. Nasayaat Napalalo ti ragsak da idi adda i-rekomenda ni boss kadakwada. Ket amok pay. Kasta ka di, Mare. Wala, Mare. Nabayagak miten kada boss ko. Ket awan mo't makunak kadakwada. Takas kanyak mo't nasingpet da. Naku nangarod kanyak ti amok a babae. No mabanogak ka no, agi na naa, kan makamu ako nagmerienda. Ay, amom, kastamot laang da boss ko, sika. Kan kita laangan
Imo namong dangag bakasyon na kiti lawas. Bayat mo ti kaawan da tag bakasyon da iti Malaysia. Aya? Ay, sabi na kumaatag bayag kan dita. Numaanong sandak lakit di. Anong sakmatan mare? Maano sam mare? Si Kapay. Kabisado ka no may papan iti trabaho, mare. Diyos ko. Agyamanak. Ta sa anak ana biktima ti arsad ngay mo na nga amo. Awanan pagpilyak. Nusan ko nga awatan dahito yung trabaho, pare Aldong. Maudi agun daway mo dito, Rodrigo. Anya ti kahit masakan. Saan ka kung mga agbidot itigaraw mo? Anya man ti kahit masakan. Naibaga kini madam, nga mga nagbaliktad ka. Anya? Ikanda ka itigundaway mo. Ngum nagbidot ka. Todas mon, loko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ka dit sa rek mo ita, apaw. Awan lolo, ngamin, intrams mi. Isu Iso asana ka rumwar. Nasaya at nga rod mo, tapno makainan na ka. Ay uwang gayam na kiti kakabsat mo. Ayan dangay. Agay ay ayam da iti kwarto. Nasaya at nga rod no kasta. Saan kayo arom rumwar, apaw? Ang mga luan yakip di ti aramidon ti barrairo nga amayaw. Uwan nga rod lolo. Ninanang, umawawag. Ay isong bata mo na dagos, apaw. Hello, nanang. Dimple, anak ko. Ay na, imbag man ta sikat na kasumbat. Ha? Awan ka dit sa rakyo, ita. Awan. Adda kami kadaading ko dito'y balay da lolo. Kumusta kayon, anak? Mailiwag unayin ka na kayo, anak ko. Uray da kami, nanang. Kat da kayo nga, kumusta kayon? Di kay agdanag. Saan kayo madanaganan? Taintong bigat madlaang. Adda akong dita Pilipinas. Agpay so, nanang? Ibag man ta palubusan da kayo, ti baro nga amo yo. Wan, anak ko. Nasingpat na kiti barong amo. Nagsayahat nga rodin no kasta. Nga mabit lang ti bakasyon ko. Saan na bali na nanang? Tinapatag, makaawid kayo, uray pagbitlaang. Anak ko. Mailiw kami unay kada kayon. Saan lang ada kayo, anak ko? Oray syakmat. Kat, kumusta kayo matan? Pasensya kayo ta sa anak ko na nakapagpaw iti kwartayo. Awan pagdanagan yun, nanang. At damat ni lolo. Apay, talaga ka di atin nalikodan na kayo tinalay nga mayo. Wan, nanang. Kan uray saan nga agpakpakitan. Tagdawat mo't lang iti kwartan, magpakita. Kaakas ti amayo. Wan nga rod, awan serbida. Kat ti kabkabalay na iti balay tayo. Pimanaw ka nun. Ngamin, awan maitad na kwarta na. Kan, anda na kaibaga kanya. Ang laklako ka no iti droga. Anya, nasumok na dayta? Wan ka no. Kan, ang droga ka no pa yun. Talagang awan na saya at nga aramid na. Basta nga rod nanang. Kan, amang ano tilingon pa dagiti pulis no maamuan datir aramidon na. Anya gati ko na ni nanang mo, apaw. Kasi timbaga na kada kayo, hindi nagsarita kayo Sumangpit ka no, lolo. Kat mabalin ngayon ton bigat. Adan dito Pilipinas. Ay katang saya atay. Wan lolo, kasta timbaga na. Kan mabiit ka nulaan ti bakasyon na ngayon ton ti kabarbaro nga amo na. Alakit orayan Ti napatag kat sumangpad. Makabakasyon nga oray apagbitlaang. Wanan lolo. At yaman tayo langan ti pinalubusan ti baro nga amo na. Ay katuwanan Oh, kat anya pati sa balya nagsalitaan niya. Maipapan ka nila kay Drigo. Lakay Trigo ko naman tatang mo. Lading etat lolo.
Saan kon ngay bilang nga ama ni tatang? Ay, saan kamit kiti ama pabasol no kastaman tirik na mapok. Ang iso ti amam. Amok. Amok tay talulo. Ngam na sakit tinakam ko. Kagurkurak ka po iti panang talikod na kada kami. Gapulaang iti bisyo na. Agyaman ak, Diyos ko. Kamao dyanan na, nakasublitan dito Pilipinas. Wen nga rod, mare. Kat agyaman ak launay, tidakal atulong mo, mare. Kunak no, saan ako na makasubli dito Pilipinas. Nangruna iti sidong dagiti ipatpatag ko. Nangruna ka dagiti anak ko. Saan mo napakadanagan day ta? Awan sa baling agtinulong no saan adata. Ngamdakkel abanag ti kaddam anang baybayabay kanya. Dursok kun arsab ngamin day dyan nga amo. Ita, ha? Sana na makaalap ay iti katulong na dito'y pagilian tayo. Mangala ka dagiti sa bali, apuli. Uwan kat, makaala ko maiti balasubas tapno agnakap. Salbag. Itay pa'y akas la sursurutan na tilalaki anak kamao. Nakasan glasses. Isu ajak mabigbig. Partakak pa'y timag na. Masapol ang makaadayo akay. Ano ang awak kanya? Aldong. Ano nga tatibagana? Hello, Aldong. Trigo, balagan ka. Saan mo agandatan ti mangloko? Ha? Saan mo kuman nga ituloy ti pampanunutan? Irimit mo tinaglakwam no saan mo akayat ti magudas. Anya? Ang mumi ani deliver mo ti Epictos. Nung apay adi ka pala nagrimit. Aldong, Saan mo kumang isukat ti biyag mo? Itinagbasit agatan. Sige, bye. Salbag. Kasano nga muna ti pampanunutag? Ni, ti lalaki amang sursur kanya. Awanan. No kasta. Udno nga damang sipsipot kanya. Aldong, apay nga kasang ti paltok mo. Ulitak timang balaag kin ka, Drigo. Saan mo padpadasan timang double cross ka na kami. Tasasaor mo lang. Anya? Amom ka di. Nga da order kanyak nga idupan ka. Ha? Ngam. Bigbigak pa lang tinagkaduan ta. Iso kinid daw ko nga ibalato dakan kanyak. Ti maibagakin ka. Subliam ti pamilyam. Kat agbalbaliw kan, Drigo. Ang kagurguro na ka doon. Nanggro na kinig, global. Aramidam amin na kabaalam. Tapno mapunas tigura dakin ka. Anya? Sumapol ka itinadayaw apang gadan. No kayat mo? Ngimno saan mo? Sige, ituloy mo ti agpakadakas. Kadakagaya mo na, Pauk. Nalpas ka din ti klase yaw. Anda kayo matan nga kakabsat. Uwan, lolo. Ala, apay nga umisam kayo. Amok Excited kayo. Iti sasangpot ni nanang yaw, Pauk. Siyempre, lolo. Mailiw kami nga rod kan kuanan. Awan ka di pa'y awag na. Awan pa nga rod. Siguro, kaya't na kami ang sorpresahan. Iso asaan pa yung imawag. Mamali na kasta. Iso nga, ala. Urayin tayo ulatan. Saan mo nga awagan na po? Wan, lolo. O sige, lolo, agornusak pa'y.
Nagado nga mintiwara dagiti kakabsat ko. Kasla na bambanog aklaw na eh. Nairimit kumot lang tinaglakwa kiti droga. Ngamti lang porsyento kinalak. Plano ko man nga itaray tinaglakwa. Dakkalagatat ko madayjay. Siputan tagayam ti amin agaraw ka. Nakigtutak itimbaga ni Aldong Kanyak. Saan? Saan ko pa'y akay timatay? Ti pamilya. Mapakawandak pa'y nga ta. Nang runa ti asawa. Napan man na naghayayam ni takaruba na kiti kakabsat ko. Siya kung ti mangilukat iti dayta. Siya kung ti mangilukat. Ha? Ningatan na lang dayta. Adda kayon? Ha? Adda kayo? Kumusta kayon, anak ko? Anak ko? Apay nga adda kayo manan? Umay kayo kumustaan? Itaman pa'y? Gapo ka dita mo ya sumagputin ni Nana? Adda kayo? Ha? Anat kinunam? Sumangputin ni Nanang? Wan! Ngam saan kayo kumangagpakpakitakan ko, ana? Takumarulan ti sakit tinakam na kada kayo. Ti amukat, saan pa yan alpas ti kontrata na? Saan pa'y? Gaputan na ranggas, di mo na nga amo na, kat dandanin na isagmak. Anya? Pasulyo! Pasol ko? No kumata responsable kayo nga ma, saan kumana panunot ni Nanang timadayo? Uno nagpatagabo iti sa bali a lugar. Dimpul anak ko. Mabalin ka din kanak met oray gatang ko lang iti kanak. Anya? Igatang nyo iti kanan niyo? Uwan, pag-asim ko ma. Ayawan! Awan maitid ko. Kat, saan nyo matinanam naman tayo nagsinubyan kayo kininanang? Saan mi nga palubos? Agyaman na kanak ko, tandakan. Wen tatang, pagyaman ako na iti Diyos na ito eh. Nanang ko, nalaos ti ilimin ka na kayo. Nakarkaro ka niya kanak ko. Wen gayam, kadwak niyan Tim Hazel anak. Tatang, naimbang nga orasyo tata. Kastamay kin ka, malasang ka. Mabit man lang. Ayan dagiti kakabsat mo, anak ko. Adada di takaruba nanang, inakayaban ida. Sika. Anya ti kaadam dito, Idrikaw. Namak ti kaddan ni Globert, tatang. Saan niyo pa'y matngimpagpaka mo kanyak? Sino ka kumaita apang ipakaamuak, ha? Tatang. Kumanaw ka kiting. Awanan karbengami di anak kau. Kalpasan apang masakit laang ti impapaay mo kinkwana. Urayan niya taramidin niyo kanyak. Sana ka pumanaw aging ga itisan ko ang makasarita. Pumanaw ka! Ang mga niya pati maramit ko ka. Padanunin niyo tatang. Kaya't kung agsarita kami iti maudi aguntaway. Globert. Anya ti masapul mo. Simang pat kagayam. Yung nagdiretso ka dito'y balay da tatang mo. Sa dino ko matikayat mo apag diretswak. Damat balay tayo. Balay? Tapno aglulugbon tayo iti babaeng. Nabayagan na pimanaw ni Christine. Awan bibiyang ko. Nga ure agten na kayo pa'y. Nalpasan ti amin kadatad triko. Globert. Nang namaam ka di pa yung agsinublyang ta. Nalpasan ag ginupod ko anamang pinsan ti amin.
At tuyak nga kitaw iti pamakawan mo. Agyaman takit di Tasaan ka nga indarom nga uray mapalod ka. Amom ka di nagpalinak amartir iti dinam. Pakawan na ko ba, Bluebird? Pakawanan? Amom ka tino anya tinagpasarak itchay. At ang taniak na idatanas. Ngam. Itilaksit timpaay mo kanyak. Sinitir ka kadi? Ngam anya tinaramid mo. Nagapuso ka. Pagbabawiyakon dagiti na aramid ko abasol. Kat adto yung agkidaw iti pamakawan mo. Ika na kumay ti sa bali akong daway. Inipturak ti amin alim to iti sitok mo. Ngam anya tinsabat mo kanyak. Kinakarom. Nangisangpot ka pa iti babae iti balay ka. Nagawan kit di abain mo. Natangsit ka na nagsasawa, Bluebird. Saan a kinatangsit? Ngam ibagpagaklang ti kinapod mo. Saan ko maamasair ti riknam? No may papanitikit kitawam. Saan ko amay panamnama? Saan akas ka rin na alipatan ti kinaulpit mo? Bluebird, Taarig na pinatay na kon. Iti pa nang isang put mo, iti babae, iti balay tantri ko. ngam, Kasta ti pa nagriknak. Liniputan na. Kat arik nag-inudas na kon. Agasang ta. Insang put mo pa, iti mismo abalay ta. Binaybay ampay dagiti anak ta. Gapulang iti day siya babae kan pisyom. isong imayak. Tagkid dawa ka ti pamakawan mo. Kasi tinakunak. Saan ko may panamnama day takid kitawam? Kalpasan tinarakit mo. Gamno kayat mo. Tagkadam day tapa makawan. Ipakita ka ni pariknam day tapa nagbabawim. Tabaran mapunas tumad na ang tikuraan agumok dito'y kaungkat. Kat maasot ti pamakawan ko kan ka, Trigo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka nga isuro iti aramide manakaw? Ngam amirisem kumana yung bagti amin. Bimato ti pusok ka po iti kinaulpit na kanyak tatang. Maawatan ka anak. Isu asaan ka kumaabas ta paalukoy kadkwada. Wan tatang, mangnamnama kayo. Tadinak basta mabulata sa nitriko. Anak, Saan ko nga ikasang-kasak ti arapaat ko? Para itinapintas ang masakbayan dagiti anak ko. nasayaat nga rod no kasta anak kao. Nagsaam ti sugat ng empay na iti pusok tatang. No kaano nga aglunit da itaas ukat. Saan ko ang maibaka? Mabaling aglabas tinauntay a panawan. Ala, adakin ka daytan anak kao. Nakasagana ka mangi sakripisyo iti bukod ko aragsak. Gapo man lang iti arapaap ko tatang. Nga uray kasto iti nagpanagan ti pamilya mi kinitri ko. May payak iti naranyag ang masakbayan dagiti anak ko. Ada kayo? Awan ni Nanang. Ada na panandakan Auntie Hazel. Anak, Talaga ka din awan asiyo kan Nanang ko? dimbal anak. Naamiris ko dagiti pidtot nga nararamit ko. Nang amiris. Makonsensya kayo? Ada ka di kastarik na yo kalpasan dagiti nararami jo kan Nanang ko? Di pa nang talikod jo kada kami? Anak ko, Di na pa nawawagan iti anak. Takalpasan iti narami jo kada kami linipat min nga dapay amami. Anya, Apay, anya ti basol mi kada kayo. Nagbalin kami mata ng saya at anak yo. Apay, pinasakitan na kami.
Isungarod ngay mayang agkid daw iti pamakawan. Naamiris ko nagiti bidot ko. Kat ikandak ko may iti sa bali. Uy na may katwagong daway. Amang sulnit kadagiti nagkurangak. Kastamad din ang mga ator kadagiti nagbidotak anak ko. Amo na kami itan nga anak yo, uno pamilyayo, tagrigat kayon. Kanada kwarta ni nanangan. Wala dingitak. Ngam saan ko ang masungbatan dayta. Kasi din baga ni nanang, tigidin nyo dayta akal kalikaguman nyo. Ano daytoy ang aramidak? Diyak may ladawan ti mariknak kita kadagiti agi inak. Itala nga mariknak ti kinapatid na kanya. Tagkakurat akon. Nagpailuyosak namin idi ti bisyok. Ti amok. Agnanayon kasjay nga ramit ko. Kang runahan ang asulak iti nadagsan iti asawak. Naaramid ko pa'y aminulitan ti sakramento kami. Itapay ang nakaamirisak. Tanala daw santi amin. Nagloko kit din ti. Uy, Drigo, oh my God. Aldong, Lumugan kan, loko. Andiyan din talamam. Kaskala na logi ang lay. Aldong. Kasta tinapasama, Aldong. Nagadukit din nga. Tagay mo kiti. Lading itak. Ngamaing karik asana kon at tumimtim itinasangar. Oh, Mariknak, anaadik ako ni Tiarak. Ngam labanak dayta. Para lang iti pamilya. O anya, Mare, nakasagana kan? Nagkariakon kanila kay ko. Maudin da ito yung kontrata. Kalpasan na, asikas tulangan ti irugi mi ang negosyo. Daimbag ka pa'y amare. Ngam siya. Ay, adayo pati dalya satak. Sakbay matungpal ti arapaap ko para kadagiti anak ko. Ay, kasa na bali ha? No makaurlong ta? Saan tanto nagsubli, Mare? Babasit pa'y dagiti anak ko, Mari Hazel. Angam no makaturpos to ni Dimple ay at danton katulungam. Sa bagay matkit di Talaga narigat ti mapan agpatagabo iti sa bali apuli. Maray, no hadda ka ni Jai, ay? Awanan maaramidam no di aganos latan. Wan matkit di Ay, wan gaya Mare. Aday bagak. Anya day ta, Mare? Anya nga tati aramita. Agkit-kit daw iti pamakawan ni Drigo. Anya? Si kaman ti pagtamagak, Mare. No anya tinasayaat nga aramita. no talaga akayat mo ang mabukal man ti pamilya. Ipakita ang kadakwada, ang nagbalbaliw kan. Nang runa kini Glubert. Pare Aldong. Baliwam ti Mang Rogi. Tulungan ka. Sukayam manan ti dagang. Ipakitam akabaalam idaabyagan. Kan uray saanan nga agsubli ija abroad ni Globert. Agyaman akti palakad kan tulo mo, Aldong. Pabuludan ka iti ka sa pulang. Eksakto. Panagmumula iti mais. Ikan ka iti gastusin. Agyaman na, Aldong. Naimbag ka unay agayem. Adda pamilyam, Drigo. Katangay kaya't mo ang mabukal man ang ti pamilyam. Tulungan ka. Saan akas kanyak. Nga awan pampanunutak. Nudi ti bagiklaan. Tawan mat pamilya. Kumusta kayo di tantatang? Dagiti anak ko. Awan pa rin ka at anak ko. Ayda, anday padama ko kan ka. Anya day ta.
Adda ka di manan parikot dita? Awan, amom ka day. Kanayon dito ni Trigaw. Ikan na iti kwarta na iti upeng. Nang runakit na itama na tinagmula iti mais. Anya? Uwan anak ko. Iti naminsan. Kimuyog na iti duwangan anak mo. Kat inggatangan na ida iti kawusda. Kasta ka di? Saan ko anay gawin na iti upeng asimurot kan kwa na. Impasyal kan nangan nakano iti ruwar. Inggatangan na pa iti ay ayam ti buridik yaw. Kasta, tatang? Katamo manakaw. Nagkailan tinagbalbaliwan ni Trigaw. Saan kumatin ang naramdamag ang naginom? Kasta? Wan, namuak pa'y kinialdaw. Pinabuludan na gayam iti puunan na ngagmura iti mais. Ken imbaga na kanukin kwa na, akayat na amabukil manin ti pamilya na, isungag balbaliwan. Naimbag man ta nakapanunot iti kasta. Ay katuan saan ko nga ilibakan nakaw? Ide, kaluksaw ko lang una iti asawam. Ita ang makitak titak kala nagbalbaliwan na. Tak numabukal lang ti pamilyayo. Kasla inot mo ito alumag-andrik na kwa na anak ka. Ay kuha tatang. Ang mga numaibos tilod kon, baliwak tumanan ti umawag. Agan anad kailangan dita, tatang. Day tatimbaga ni tatang ko, Mari Hazel. Ay ka. Adakin ka day ta, amare. No, talaga nagbalbaliwen. Kaya't na amabukal ti pamilyayo. Siguro. Saan matadakas nga ikam iti gundaway na? Kasano no maulit tumanan tinapasamak? Mare, saan mo't siguro? Tamis mo na ni tatang mo Berto tinangibaga ang nagbalbaliwen nila kay mo. Tinapatid ita, Mare. No adda pa'y lanabat-bati a panagayat mo mutken kwa na. Dahil tinas ka nita. Ken, ipagpagapom laangan kadagiti anak mo. Tsaka mo niya ti ibagak, Mare. Nang runa ka, nay, nagsubli ti kinaasidagdag iti anak mo iti amada. Amo na kiti ati nararamid na. Inya sidag na ti bagi na kadagiti anak mo. Ita, anaalan na ti riknada. Inya sidag na ti bagi na kadagiti anak mo. Ita, anaalan na ti riknada. Panagkunam nga ta. Saan to nga agriri dagijay no yadayong kadakwada ti amada? Saan ko amaawatan tirik na kadagiti na amwak kini tatang. Kan dagiti na ibaga ni Hazel kanyak. Putno, nasakta na kiti naramid ni Trigo. Ang runa ti panangisang put na iti babae na, kan nagdinada pa iti balay ni. Ti panang talikod na kada kami ka po kadagiti bisyo na. Apasig a konsumisyon timpay na kanyak. Ngayon gastusan na pa iti babae na. Iti dadto maapiro ko dito'y imbes nga agpaay kadagiti anak na. Dahil ti kantado ni denggak iti cellphone ko. Wan, saan na nasyak ti akin arapaap wano para kanyak. Namakit niya, para kadagiti anak ko. Nupay ka ba ulak nga isa ka tinapintas ang sakbayan da. Ngam, saan nga ta nasaysayaat? No kabinulig ko matlaang ti amada. Kan adama ko na nga amada. Tadidan to kiti nakakaasi ama uyuyaw. Anagtaod da iti narakrak a pamilya. Apay nga da kayo manan. No naala yung tirik na dagiti kakabsat ko. Saan amay ayaw iti kwartayo? Anya ka diti panggap mo, Drigaw. Kahit kayo ang makasalita. Ulitig tagkid daw iti pamakawan. Taamok nga dot basol ko kada kayo. Nang runaking ka, dimple anak. Saan da kami kumangalilawon iti kasta apa naging sasaya atyo? Dinudugyon ti puso mi kadananang. No naala yung mantirik na dagiti dua kakapsat ko. Agsipot ta di da pala amuunay kan maawatan dagiti paspasamak.
Kan naawis iyo ida babaan ti kwartayo, kan panagin sasaya at yung kadakwada. Saan Dengdeng kanya? ako manak. Ibagak lang tirik na. Numawatan nakpay, kung may kanak iti gundaway, dakkel na pagyamanak. Ngam na talaga abimaton ti pusom, awan mabaling ko. Saan lang nga nanam namin sana nangag ko ti panangawag yung kanya kiti anak. Ngam, kunak no awanan serbimi kata kayo. Tana ito redyo tinang isukat kada kami iti babae. Oray sa dino ti papananta. Lagamit nga anak ka. Darak nagtartaray ka dagito urat mo. Isu amay turid mo man ti mangibulan kanya kasamam. Saan kanto ang mabalin ni ibulan? Nung nagbidutak man, aklunag. Kat adto yung nagkikidawit sa bali akong daway. Amang sulnit kadagiti nagkurangan kan nagbidutak. Nagdara sa naglabas ti dua atawan na niya. Ag-finish kontraktan. Wan mare. Okay, anya ti plano mare? At dapat ba si turnong kon? Plano ti mga rogilangan niya negosyo. Ay, agpada ta mare. Kaya't ko akaden ng dagiti anak ko iti panagdakkel da. Ay, kuna, ni din palag college san. Wan. Ngampanag ko nak. Uray sa anak ko nga gabrod. Kabaila ka pagadalan. Nang runa no iti state college ti pagadalan na. Ta nalaklak ti tuition fee. Ay, huwi na mare. Kat ni... ni Drigo ngay. Saan ko amaawatan ti Rigna? Nang runa kat ibidbida dagiti duwang anak ko ti kinasaya at ti amada kadakwada. Kat inaunam ngay mare. Naistorya na kanya. Ani kanu tatang na tinaggastos iti blowout na iti nagturpos iti grade 12. Ay, di wow! Napinta sa damag day tamare. Nagado na gituyan ang natang kinliling taan amais. Kin anda pa'y sandya kin may laundrigaw. Para kada kayo, tatang. Alakit, yamanag adrigo baraw. Sige, tatang. Saan ako nagbayag, ingig ko lang dagita. Uwan kayam, maturog ka no mo ti balay dagiti duwang apuyo. Una, sige, sige. Nay, naunag wano na erupti uyak. Naabutan ak ngamin iti tudo iti kalman, tatang. Aguy kak matan kasla agtangkaso ak. Adan ni nanang, lolo. Saan mi nga mo nga itatisangpet mo anak ka? Di mo man lain nyawag. Kaya't kayo asurprisaan tatang. Aniyan. Dagiti duwa nga dimdimpol anak, ayan da ka di. Adada di ayan ni tatang. Siyak lang kada dito'y ayan ni lolo. Ngamin agurigor, makalawasan. Kanya? Agyaman ako, nay. Taimay ka. Dakkel unay na pakaragsakak. Apay ngamin adi ka nagpadoktor adagos. Makalawas gaya man kurkurigor ka. Si Mangbad kagaya man. Wan, kat sa anak ko nga agsublipay. Tapno makadenak dagiti anak ko. Kasta ka di. Isuda ka di lang ti kahit mga makaden na. Ha? Saan ka di pa nga umdas ti panang ipakita ka nagbalbaliw akon. Tapnik kandak iti sa bali akong daway. Tap masulnitak iti nagkura ka na kayo. Trigo. Nanang, sorry na kasto iti may bagak. Saan adakas na mabukal man ng ti pamilya? Timpol. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamat ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.